noža daj, molim te, nož! Ovo su mreže koje mi zovemo budele, a na Jadranu ih češće zovu vojge. To su mreže kojima se love plava riba, ali isključivo srdele, bez svjetla. Polažu se u more tako da ne padaju na dno, jer je riječ o plavoj ribi, znači onoj koja ide na površinu, nego stoju obješene, da tako kažem, na ovima bačvicama koje mi zovemo mezarole. Govorili su da se moja pokojna baba od žene mati utopila radi ovakve tikve. Išli su na Modrave kopati na i muž. I nisu posudili tikvu. I primijetili su da im je tikva ostala na Modravama. I onda, pošto na Idra išli su se okrenuti i nju je štelo, onaj prvi dio lantijene štelo, bacilo u more. Bilo je malo bure, a najmala suknja prije debele. A inače žena od 30 godina i povuklo je i stradala je sirota. Svaki budel koji je dio, ukup svih budela ima 12 pašije dug i na 12 paši svakih se nalazi ovakva jedna, zove se petlja, na kojoj se ta mezarola, ajmo upotrebiti riječ, vješa. I one plove iznad dna nošene morskom strujom. Sva plava riba, kad dođe na površinu, ispod površine u stvari, pliva prema struji. A mreže struja nosi u suprotnom smjeru i ona, kako se to kaže u terminologiji ribarsko, inčitiva. Glavom ulazi u mrežu. To je princip lova. Može se uloviti malo, ništa, koji obično, i puno. Za cijelu operaciju su dovoljne dva ribara, ne ono ribara, nego obiteljsko, jedno malo domaćinstvo, muž i žena, otac i dijete neko. Evo ga, bacaj! Spremi jednu buču bilu. Ive, s ove strane vozi na prvu mezarolu. Aj vamo. Probat ćemo se uvaziti kraja, ako ne, hvala Bogu. Inače, ove mreže su imale, kako bih rekao, jako se pazilo na njihovu čistoću, jer kako imaju puno, one su jako visoke, 12 metara, kako imaju puno pahe, toga puno tega, onda lako pokupe travčice i nešto, onda kad zapne, to je veliki problem, jer se ne stvara taj zid pravilan prema morskoj struji koji dočekuje ribu. Ajde, dobro, šija! Nemoj šijati ništa. Potegni ga u se, Potegni veslo u se! Evo, još ni stiskla. Još ni počela, to jest. I sad se čeka. I prati se mreže. Mreže
stoje u moru malo manje od 1 sata. Od kad počne zraka, takozvana ribarska, to je nešto više od pola sata nakon zalaska sunca i dok zraka stisne. Zraka počinje kada se nokti više ne vide prema zapadu. Dakle, gledaš u ruku, ali ne vidiš nokte. To je početak zrake. Vlado, još nije vrijeme. Dobro, ribari to znaju iz iskustva, ne gledaju onu ruku. A završetak je zrake kad se horizont potpuno izjednači, da nema više ni najmanje svjetla na njemu. I taj postupak traje oko 50 minuta. Inače, ako je riba mala, a oko je standardno, onda kad se ide dizati, riba je živa. Jer prođe preko vrata, da tako kažem. Ako je riba velika, onda odmah crkne. Tamo će se, kad dođe, odrišiti. Po tome se znalo da li treba još malo čekati, kada se uhvate, znalo se čekati malo pa bi sva riba prošla. Ona mala i ne bi ništa ulovio. Ta se riba ujutro odmah solila, odmah se izbirala iz mreže po završetku lova, ujutro se odmah solila, znači stavljala u bačice i svako novo jutro kako bi se ulovila nova riba se dosoljavala. To se zvalo rekivanje. Za srdele njihova najveća prednost je bila u tome što su se prodavale zimi kad je najmanje novaca u obitelji bilo. Novaca inače nikad nije bilo, a tada je bilo najmanje. Najvažniji prihodi od ribarstva, kada je riječ o ribarstvu, i to malom ribarstvu obiteljskom, dolazili su od ili srdela ili rakova. A od jednoga i drugoga najbolje. Meni se dogodilo sa 15 godina. Onda otac nije iz nekog razloga mogao ići u Kornate. I ostali smo mati i ja sami. I još je meni bio neki naboj na nozi. To ti je bilo ono ditaca u bode, nema postolo vamo namo. I onda ti se to nabija strašno. I ona je mene nosila doslovno u brod. I svaku večer je bio boljen i svaku večer su mi burtižali i zvale da bi mogli mreže iti baciti. Pribrati pa dojti. I sve to bez motora, razumiješ? Ona je šijala sama, a ja sam to pija. I diza i sutra i izbira i sutra solija, sam. Sve. Oj, me puno je mora. Sunce žarko malo, stani, stani, gdje su naši nekadašnji dani? Gdje je naše milovanje slatko, sunce žarko ne griješ jednako. Rastaće se kamen o kamena, ali neće ljubav zaljubljena. Rastaće se nebo sa zvizdama, ali neće ljubav